Hello, how are you? Y bienvenidos a mi canal, Aprendices de Inglés. Tengo que decirte algo que es un poco triste. Y es que en inglés hay palabras que suenan iguales, se escriben iguales, pero no significan la misma cosa. ¿Qué son? Homonyms. Y conocer estas palabras hará que aprender inglés sea más sencillo para ti. ¿Ok? Pero primero voy a mostrarte qué puede pasar si no entiendes las diferencias entre los homonyms. Hey, Sandra. Hi, Emily. How are you? I'm fine. How are you? I'm well. Ella quiere decir pozo o bien. I saw. Saw significa cierra o vi, el pasado de sí. A band. Band. Band de música o banda de Corea. On television last night. Oh, television. Entonces, ella vi, she saw. They had great music. Oh, she heard, escucho. Significa música, entonces, banda de música. Where's the remote? Remote worker. Lisa. Is she coming in? Interesting. Remote significa mando y también puede usarlo para decir una persona que trabaja a distancia. Oh, never mind. I think she took a trip. Trip? ¿Un viaje o un tropezón? Fall? She fell? Yes, it's the fall. She said she was going to take a vacation in September. Oh, vacation, vacación, viaje. English is so confusing. Bueno, vamos a hablar de todas las palabras o muchas palabras que son homonyms ahora. Primero es address. Y con eso es un poco diferente porque hay dos pronunciaciones. Address es el verbo y address es el sustantivo. Así que el verbo significa address, verbo, dirigirse a alguien al hablar. I'm addressing Laura. Me estoy dirigiendo a Laura. Y el sustantivo significa address, sustantivo, la dirección de algo. What's the restaurant's address? ¿Cuál es la dirección del restaurante? Tenemos número 2 y es bow. Es igual a la primera, que tenemos dos pronunciaciones para esta palabra también. Entonces, bow es el sustantivo y es algo que tienes o te llevas en tu cabello. Y bow es el verbo. Y significa bow, verbo, hacer reverencia o inclinarse ante alguien por respeto. They bowed before their queen. Se inclinaron ante su reina. Number 3. Bright. Bright. Un espacio luminoso. That window makes this room very bright.
Esta ventana hace que esta habitación sea muy luminosa. Bright. Inteligente. She is a bright student. Ella es una estudiante brillante. Current. Current. Flujo de algún cuerpo de agua. The currents of this river are dangerous. Las corrientes de este río son peligrosas. Current. Sinónimo de actual. I'm currently taking martial art classes. Actualmente estoy tomando clases de artes marciales. Down. Down. Una posición o dirección. The supermarket is down the block. El supermercado está bajando esta calle. Down. Un estado emocional que expresa tristeza. Being away from home has me down. Estar lejos de casa me deja con el ánimo muy bajo. Duck. Duck. Una especie de ave que puede nadar. The park pond has many ducks. Hay muchos patos en el lago del parque. Duck. Agachar el cuerpo o la cabeza para esquivar algún golpe u objeto. Duck. You almost got hit by that ball. Number 8. Fair. Fair. Ser justo. You paid last time. To be fair, I will pay this one. Pagaste la última vez. Para ser justos, esta la cubro yo. Fair. Sinónimo de bonita, pero esta forma no es muy común actualmente. Tanya is a very fair lady. Tanya es una joven muy bonita. Number 9. Key. Key, llave. Key. Crucial. Don't forget to read the exercise. There's key information on how to solve the problem. No olviden leer la consigna del ejercicio. Tiene información clave para resolver el problema. Key. Una pequeña isla compuesta principalmente de corales. They told me they were going to Key Largo for their honeymoon. Me dijeron que irían al Cabo Largo en su luna de miel. Number 10. Kind. Kind. Tipo. Kind. Bueno, buena. You are a kind person. Eres una persona muy buena. 11. Lie. Lie. Mentira. Lie. Estar en posición horizontal. I lie down when I get anxious. It helps calm my nerves. Me acuesto cuando me pongo ansioso. Me ayuda a calmar los nervios. 12. Match. Match. Fósforo. Match. Combinación. Peanut butter and jelly are a perfect match. La mantequilla de maní y la jalea son una combinación perfecta. Match. Partido. 13. Light. Light. Luz. Light. Ligero. This shoe is as light as a feather. Este zapato es tan ligero como una pluma. 14. Mean. Mean. Antipático. Mean también se refiere al significado de una palabra. I don't mean to be rude, but you're being childish. No es mi intención ser rudo, pero estás siendo infantil. Mean. Sinónimo de promedio. These are the mean grades of the class. Estas son las calificaciones medias de la clase. 15. Nail. Nail. Uña. Nail. Clavo.
You need a nail to fix that loose armrest. Necesitas un clavo para arreglar ese reposabrazos suelto. 16. Pound. Pound. Unidad de medida. Libra. Pound. Golpear a alguien. He pounded him so hard in the head, he gave him a concussion. Le golpeó tan fuerte en la cabeza que le dio una conmoción cerebral. 17. Right. Right. Estar en lo correcto. You're right. The recital is next week. Tienes razón. El recital es la próxima semana. Right. Derecha. The restroom is to your right. El baño está a tu derecha. He estudiado inglés en la escuela durante años y todavía no puedo tener una conversación. ¿Cómo cambiaría tu vida si pudieras hablar inglés? Curso es para los principiantes o desde cero. Mi curso comprensivo está enfocado para ayudarte con la comunicación en situaciones del mundo real. Cubre todos los aspectos importantes de gramática, pronunciación y en el orden correcto para garantizar tu éxito. Finalmente, un curso diseñado para darte los mismos resultados como pasar 2 semanas en un país que habla inglés. Todo solo por pasar 40 minutos al día. En adición, vas a estar invitado a participar en nuestras sesiones en directo de Facebook cada mes, donde puedes hacer preguntas y recibir más tips. Y este curso viene con una garantía de 30 días. Si quieres probar el método que fue diseñado para hablar y rápido en inglés, visita pensareningles.thinkific.com. 18. Rose. Rose. La flor rosa. Rose. El pasado del verbo levantar. He rose from the chair and called her name. Se levantó de la silla y la llamó por su nombre. 19. Row. Row. Hilera. Row. Verbo usado para significar remar o row. En el Reino Unido dicen esta palabra para significar discusión. They had a row last night. Tiene 2 pronunciaciones. Es tear, es una lágrima, o tienes tear, y significa Romper algo en pedazos. I like to tear the papers in pieces before throwing them in the garbage. Me gusta romper los papeles en pedazos antes de tirarlos a la basura. 21. Tire. Tire. Estar somnoliento. Does my story tire you? ¿Mi historia te da sueño? Tire. Neumático. 22. Wave. Wave. Gesto de la mano para saludar. Wave. Hola. Wave. De manera figurativa. Un comportamiento que se contagia. There's been a wave of robberies across the city. Ha habido una ola de robos en toda la ciudad. Point. Point. Señalar con el dedo. Point. El significado o el uso. What's the point? ¿Para qué sirve? Point. El punto de algo. Punto. Bat. Bat. Murciélago. Bat. El bate usado en béisbol. Ring. Ring. Anillo. Ring. Otro verbo para llamar. I'll ring you tomorrow. Te llamaré mañana. Ship. Ship. Navío. Ship. Enviar algo por correo. Sink. Sink. Lavabo. Sink. Hundir. Can. Can. Una lata. Can. El verbo poder. Left. Left. Izquierda.
left, pasado de salir, leave. Foot. Foot, pie, foot, unidad de medida.